Ghana this my Ghana TF Muson for Adwenepahene aka Nkrata Mukin Kong aka Fufukin aka Be my Enfana Iranim Enyefom aka Mitono Mote Mr. No Pressure with me chair pressure be the befa. Ebusu ndi kwasba so no ayede. Na wa share video no na wa twu no bia de abra say hey beef bia e koso social media no so de. Me say matena chire din ahwe the way beef no koso left and right. Wow sha eye sister Maame de Ng3g3. Hey, na ko hwem so brother Kingsley. Hey, e wo sia me do nya me say beef won. E na ntiko dwo ho beef. Eko na aba ye buwe ni abuwe na we asamba back na anu edin. Na say the whole beef commissioner ba akopɛ, the whole social media menin machi obi ni ho. Beef commissioner ba akopɛ akyese. Utimi se me nye bibia nye de yen kan nkura beef o. We ya kuku down for beef because wo hwe Maame Ng3g3 ono no sabi wo ye panyin wo game num. Wo hwe eye brother the Kingsley so wo ye panyin wo am twetwe mata de kra na de besi ewusua beef na koso a na ese ye de fana eyi ne ba mesrew anko ya ma wa memfa me ho tan sa anko ya ma menua ba Ng3g3 momfa me ho tan sa anko ya ma Kingsley momfa me ho tan because the way beef no koso no de abusua ano krampo eden na o de yenti ase bi we de e wa hase yenti ase bi wa ha Nese ensem bi koso pa che se esa Adwenepahene me jeja Ewurade Yesu Kristo matre munti It's a buy on this house of never told me so. Miss Mama want to make us on that police after that. So you want to make up. I didn't give me a play, but I said, okay, some Thomas will be able to so. But then both trip, and for some woman to be said, say, and if I when you was it, especially if you are in your coupon. So we ain't a coupon to say you claim that. Over to me about him, some share some of kind of bugger. I'm in this area. Coming to give me share that. Abusia. Ode munti yenko. Monse na ne ye the final winner na eba ne. Do ye winner na ye de na eba ne. Mesre mo anko ya mamo a mamo fa me ho tan. Monse video no. Beef commissioner tenase. The whole social media. Ala. Monse oba so ahye na mo like. Monse. Ene mo masters nso, stars na nso a. Winner na one man ne mama stars enso a winner na ma mama stars ni flow na winner na wompie mo ga Kingsley price one microphone no Sunday stars media bang nge so man microphone Sunday stars near the winner na ba abonten ene be edwe wa ha ajay aba ye be point kware ne Cash. Munti asem we say wa hase. Ase hiam ye pa. What ya say? Winner no enche de beba. Munti. It's a buy on this house of never told me so. Miss Mama want to make us on that police after that. So you want to make up. I can't give me a play. But I say, okay, some Thomas will be able to so. But then both trip. I was say brother be share share video ni enko. Ye ho na ye bra Kingsley ene menua ba Ng3g3. What ya say? Na say ja. Utim say beef we say na beef bia. Ase ekọ na aba ase entimi mpie. Ase mpompo abo no. Ase dem pompo abo wan pompo na ntimi nya de MP me so mo share video no na yesa kan kama for na de ba so mo report video no what ase but na mo ye de ye be drop e winner no wo ba so like mo ma like na ye de infro na kan kama for na de aba so what ase network mo ye de kra be ko 10 times aba so 10 times ebuso ni nyina ne say the whole social media beef commissioner ba akopɛ manim machi onye obi anya de eni ho
ene ye be kyerɛkyerɛ nsɛm num beef num Ng3g3 side Kingsley side ne ahwɛ ne abɔ no tofa ne ye de do wa win na de aba because the way beef no ekɔ no ese winner no ye declare we are na on beto aso monye de omon to aso so because we say me de me pentokwa pa me Adwenepahene de ntokwa bomb ho me pentokwa nti me Adwenepahene na me di beef bi e ba ye change game no mu say we no bi na beef a na say voice audio so mu a wo bo voice a wo na wo bo voice na me ma odie bo other opponent ne de say be say Ng3g3 bo audio so a mo bo ono no Ng3g3 ne voice on bo Kingsley nko ade say Kingsley so ebo audio so a mo on bo ono Kingsley ne voice on bo Ng3g3 so nko ade na am say beef no start here no eye reverend so bempa o hwa back door no oh mama nko but neno be na caption efra ha su na caption free ha su me say hey na asembe na ekosu caption ke say na team say yes ya the caption bobi na buso ya owa na afre de eye Kingsley de Peprah e ba bonten e be ka kire Maame Ng3g3 say opa kafe me mo post me say hey Facebook guru etime pia bonten be ka kire Maame Ng3g3 say opa kafe de na ne hey asemu de na anu ayede pa o abuso o ka say Maame Ng3g3 kafe na ni na ni nansa na Ng3g3 so ba bonten oba jata awurade Yesu Kristo wo buy no no because Kingsley say Ng3g3 bubu akutia bi say ye friend patapa no chese patapa so bonyom patapa te Ghana obonyom but me nua ba Ng3g3 yusu edin patapa de ma no what I say nti afredi o se Maame Ng3g3 pomebo ne din Kingsley Peprah oba no sade kwa akunu ka ho no sa den ne say Maame Ng3g3 ka chese din bi aka on fa mra no monye de ema no na sa bema ebe de obi a ese wo gina o mema so wo se Kingsley Peprah Maame Ng3g3 no o mo hia da o but maybe atwam ko no on benya beef kase pa on benya beef kase Kingsley Peprah no one declare say ono ba social media be from 2013 say wa kontokwa up to date na so hwemu a wa kontokwa ache yie na entokwa Kingsley ko social media ono na eka hu na num nsem na nne ye be declare menua ba Ng3g3 so kire say ono so de ono wo ye fighter on so abe kontokwa bi e wo social media no so na mre bi atwam ko no na eye Kingsley Peprah na onya nwale munten ye pa na onyanya de enwale obaso share video na mo like mame na masters nsu na Kingsley Peprah nwale menua ba Ng3g3 su de na waye de wawale nte dru sa atam no os odu be boy odu de dada o odu de dada obebu bobo Kingsley bi na wafa ni we akwaba ko te bedwom so wafa ni turum waye ne say later on mo angasa be confess ye say eye king ana mbe boto menua ba no so king minim se de bie credo de ni bio say the modern one si bio minim na we na Kingsley Peprah ata na Maame Ng3g3 awalenti no Kingsley Peprah ebu Maame Ng3g3 style bia bi obu no style bia bi ono nenu masem so obu no style bia bi ntam se sa style na bi no person sande ba this time na we na fofia antoata obi abom paye ma Kingsley Peprah so emenya awale pa entra ho omenya yire ne bi entra ho because ata na Maame Ng3g3 empese na awale asem ba ho no mpento kwasa ti satam de ojanto kwanim e de ma Kingsley Peprah sato kana no ye de etum na Kingsley ekom no kom ti better life 4 hours 5 hours 6 hours e busa na no wadin eti Kingsley so later no be realize won say no why ni stand bone sato on pana chew na say obi atotwene ye nti na say yes ye den yifru trim de yes fa che de wo ba yifru trim pa de eni ho eti wei na afa de ekoba se Kingsley Peprah so nya yire a one ne ye de etie nti yire na wonya na one ne tie no na ese akwa ete si ane de Kingsley ba abonte be ka afe no Maame Ng3g3 so aye de aba abonten because who say Kingsley family man so that one first no na one papa Ng3g3 etie a Kingsley ba ya obebo keke kansem bi aye de to no so no se de wono aye na adwene se dabi se Kingsley ebe keka sanse no first koye na oja na Ng3g3 si na de wonya de onya na sa to we na abusua Ng3g3 so epia bonten because say wohwemu a Kingsley di ka be de Ng3g3 se Ng3g3 pa on pia bonten won kafe na Ng3g3 so pia bonten o kafe awie ya Kingsley ba bonten bie mu a wo se Ng3g3 nim na o twe na yere be wura mu a wo ma na yere de na court tie o
obi a wabɛdɛ obi sɛ obi nka fio me da me kyerɛkyerɛm what I say beef commissioner ba akɔpɛ me tisi man no matiasi ankwa ma wa na da hye obotom din te Kingsley pia bonten no a obɛka sɛ Ng3g3 nka fe no na Ng3g3 so bɛka afe ɛna Kingsley baaye sɛ Ng3g3 nim na ɔtwe ne yere bɛwura mu a ne yere de mbɛkɔ court ɛwa na Ng3g3 so pieye ɛka sɛ wabɔ ne yere ne din enti saa de a ɛne ɔmbɛhyɛ court ho because also no wabɔ na yɛ de ato afei de obi a yɛbɔ yere din a yɛsɛ yɛhyɛ court a also baaye a also bɛbɔ ɛyɛ okunu din so okunu ɛyɛ akɔkora ɛsɛ which is which wo se meyɛ mfa oyere mbamu ɛsɛ also baaye a also okunu ɛyɛ akɔkora ɛsɛ no ɛsɛ court na way court sensem na way eti we na afi de Kingsley Peprah hwɛ de we baabi a Ng3g3 ɛbɔ na baabi a Ng3g3 bɔkɔ na afi de wa no ɔkɔtwe papa bɛmpa ɛbɛm se yan tag papa nam na papa yi de sɛsɛ bi ɔtene baabi a wɔdwene ne ho abusua ɔtene baabi a wɔdwene ne ho nti sɛ ɛsɛ also obi mɛka fe waka fe also wɔ sɛ kɔtwe bi Friday abam wɔn Ng3g3 sisa de wakɔka papa na asɛm a ɔno de sɛ bi baabi a wɔkeka kɔ ne de still na ɔbɛbo kɔ this time around also ɔba revenge timetina akyerɛ din ɔsɛ asɛm no ba yɛ nyina me adwempan na mpɛ sɛ mede fan na ayi ne ba abɔnten na mbɛ kyerɛkyerɛm na obi ahunu sɛ ɛsɛ ne nɛ no yɛbɛpagya baako nsa baako bɛdi kunim nɛ minim sɛ menua ba na bɛdi kunim o minim sɛ mebra na bɛdi kunim o minim at the end no ɛna ɛbɛhu baabi ba akosi enti we say na ɛyɛ Kingsley bɛyɛ sɛ ɛna menua ba obi ne nakɔ akɔda ɛna sei na nsensem bebre ɛna menua ba so ba abɔnten bɛkyerɛ Kingsley sɛ wo so te ɔba so wote ɔba so enti wo hwɛ ahɔ na timi Kingsley Peprah pa ɛhɔ ne de wo hwɛ timi ne pa sɛ ɛka sɛ wote ɔba so no enti minim de enti a sɛ Kingsley sɛ wo se wotu kwan wo kyele wo sesa game num wate ase ɔba ɔbɛ video short time no ɔkɔ ɔbɛkyele but enya sa na minim Kingsley Peprah o sɛ mihu sɛ the way Kingsley sitie no ɛsɛ ka tokwa no because yɛn ka fre ɛntwen san yɛn ka fre ɛntwen san wate ase because say baby antokwa no keka kɔ ne de abusua ano ayɛ den ama sɛ Ng3g3 gyina ne na so Kingsley so gyina ne na so akyɛ sɛ medonyame sɛ baby sɛ kede mu gyina rank mu a kana no akwa die kura de kemba ayan ke be brody te sɛ Kingsley so sɛ Ng3g3 batwe ne yira bam Ng3g3 so kyerɛ sɛ Kingsley ene ne yire no brother and sister eni nkratem nti wo hwɛ ahɔ no ene timi Kingsley no the way Ng3g3 kan say one way ya me yere kokoto a ɛbɛyɛ nsɛnsɛm de enemy nyai na me hye dan twe papa bɛmpa mlem na ka papa bɛmpa ɛmɛ frame back door no gas o mu nyai nya hwe me mane mo me o ya sana Kingsley ɛpɛ but minim sɛ papa bɛmpa frɛ ne de ana sɛ wan frɛ na wo ya na opɛ sympathy bi afri hɔ no ba Ng3g3 so de wo ya wo no wayɛ willing say this time around de wo so wayɛ family man de ɔbɛkontokwa no abusua tie hɔ na Kingsley san ba biem sɛ ɔno de the way was here meaning Ng3g3 akyɛ no ɔbɛbo no style bia bi nti obi ankra no nyɛ de entum nti afi de Kingsley kra bɛte apostle antwi wɔne sɛ mo nkontokwa ne bi na ɔne Ng3g3 nkwa na ɛko but Kingsley ɛbɛte apostle antwi wɔne no ɛna ne Kingsley ɛsɛ twetwe we bam no ɔtwe we bam na ɛsɛ kwampo de na mo ntag papa bɛmpa me afi de ɔsɛ obetu kwan afi de control to yende wɔsɛ wɔ kyele the whole Facebook guru ɔsɛ the whole social media ɔno nkwa na kyele ɔno nkwa na tu kwan ɛne de me adwenpan de me ɛhɔ de me yɛ gya akɔwiem mo a mo Ng3g3 me de beef na me kyerɛkyerɛ me de wina naba we yɛ boss patupa wo sɛ me adwenpan de yɛ nkyɛ wɔ ho because ɛne ne yɛ be declare ɛda kɔ ne wia ya kyerɛm baabi a punches na ɛkɔkɔkɔɔyɛ no baabi etimi amanfo ntokwa na ni formula bia me metuoi me obi bɛka me ntokwa kora na wo sɛ di me yira tem because the moment na obi use court no wa lose tio at the moment na obi use court no ma nipa na hu weak point na when nipa no be bosso ye pa so no obi ye beef a on unse mle bi me bu akwa bi sa me bu no fala oye na Maame do be court me be bu no fala because ade me chiri say obeka chiri be say opa kafe na Kingsley Peprah wo so obi nkafe na nipa na kafe a hey bro wampa nipa na kafe o kafe a afa de wo so abu nipa na style baby abusua
ye che ho no me say mo share video no ne say ye breaki ko ye gusu breaki ko eti wei na Kingsley Peprah eye dey ese wo tu kwan te kwanto wo tu fan okodo wo chile ene fan ene chile de wo chile bi pa eni aba so ti UK obo na dwuma on so chile afraid de Kingsley ensem bi obekeka mre bi atwam sa akosi police won ensem na wono asan ba abonten ebeka se akosi police nsem ni nyina na eye Kings na wobo te Kingsley Peprah eba abonten be kire se ni nyina na eye ntro no wotwa sa old story na Kingsley Peprah asan ayusu di aba na se new bi anim wa be kan sa akosi police ene na wo wa san ba se na eye King na woboto no so eye ntro na wotwa akwebot Belgium because we diminu aba tun wana wa ono abe confess ye se kan se entro na wotwa santro na ne se wasan baba ka o sen yusu ene se unim baabi a menu aba so new tin bia wode aba new ayi bi wode aba kire se ya ne Kingsley Peprah wo ba so wote aban efie wo ba no so what ya se enu ye new because first no menu aba me boss Kings no se Kingsley de no ehon wo week ewo ho ene se ngege so di new things eba ti am say new things na ngege de ba no ena Kingsley Peprah twesan na wo twesan ena wo twesan no say ono declare no say wo win fight no because wo say ono abe videos too pe ena me nua ba so videos be but me as beef commissioner am makwa dali beef no say so no be e kontokwa wo say me wo ba me twa 1 week e de ma sa week no me twa de ma wi a ma wiu sa pepe ene de ene etie nti se bi se me ba na me be dew se wo pa kafe na wo ba be kafe na me ba be twe me wo san a malusu sana ntokwa na etie malusu complete because se wo be ma muya na se wo ba be kaso bi kafe na nipa ne kafe na wo ba yes oh we na me de se me ko technical fight me kontokwa se da bi e ba ne sana weak point no ya twa to nchen ena baabi a ngege boy a etime Kingsley pa Kingsley ntime kontokwa ne biem ne se ngege kire se Kingsley se na yire ne be court de a ene ye koduru court a onso be bie nsam so ho a kire court ne se Kingsley oba no wone na enete wone oba no awale ofia mamere kwa so oba no Kingsley so kire se ekoduru court oni obi eho Kingsley Peprah esa wo pata wo yire no because be ma odo na yire ne kuma ne yire so ba bote be ka kire obi se wo yire na se nipa no eso ebe fight wo yire na wo ka se duru court de a woni hobi de a Kingsley question mark esi ho no munte ne yepa question mark de esi ho enti eho na ngege boy no e na twe Kingsley san ye ti o Kingsley Peprah ko nya ntokwa no ko me yeso ko technical fight o because we meaning ngege ba Kingsley na anyen se ngege de ne be ko sa high level no e wo ne yere side ho Kingsley na anwen say ngege de ne be ko sa high ho because the Kingsley dwen ne say oh first de na o ye ngege no ko be ne sa no abono no okọ na ngege so da bi this time round want na ase na on so atwe Kingsley e de akọ hye wan kona because say ko du court a abrochira de ko du court si na say ngege so Kingsley so akomete ne ho e won video so bebre tie o Kingsley akomete ne ho ne video so bebre oba o say me wife but e ko du court na aka say woni hobi na ekotwe wo video na o ka se me wife no eba na ebusa se wife no ase kire se ya na o ka se me yere a ye bebusa se kromu ano wa wale oba no e won krata so ana o ka se da bia e ho na nkasa kra no emram no ebe chew ye sa akotwe ba se sia no wote oba so oba na wote so no one e bia wontua dan ka minim wo se beef no so no be beef on time ya dwen me se me live fake life me nye ade bia me no be beef a me metimi no ye beef wo ba twene atweme unya me mfa me hwefo mo da ba Kingsley Peprah e committee ne self bebre interno ene ma ngege so ahoden e ma ngege hu no se da bi wa committee wo self bebre to committee wo no de me so ene manyaw me bo pa ti Kingsley hu se ngege e bo sansensem so na poso se ene sa de koduru court a meka se no ebia oban beka se bema mesraw twesan ye wofrim nyese koduru court o se be yasem na Kingsley e de strategy bi e ba abonten se
se sia ne de ntokwa no won ko bim ntu se Kingsley meka ne yere no court no asem bi mu me ma follow beef no pa ma follow beef no ye ena me wadwom kra me follow because na me sha the fana eyina de ababonten me conclude ade ni nyina me bonto fa nti the way Kingsley ye no angege baby angege e pia Kingsley hye kwa nko na no eye ne o se woto ba so because one Kingsley e ba abonten ni kwa se nko be kan se ngege pa omo ni yire ni din ne yesa oband ne be court no so we tema Kingsley ba abonten no odi hu e be hye ngege mu tie ni ye pa tema Kingsley pa ba abonten odi hu e be hye eye ngege mu se den kan ngege ntimi mpia abonten bim nko be tonto kwa no so ehu na ene sei once or buy no se ngege nka fe na ngege be ka fe nti ho no Kingsley yam hye no ne yam hye no sabe isu strategy bi se ene man ngege entwe ne yere ne enye de na ngege so be twe ne yere ne de ebem ti ngege be twe ne yere ne de ebem ne so hu se ntokwa no oluso awie because ene wa me nu ankode ehu be to ngege so no ngege ya de ebie pro no by force nti afraid de ese wo twe san no we se ntokwa no kwa me de me nkumbim ese kesi be pray kire se holidays into one kontokwa no but making it clear why say o be ko holidays en kantokwa me ko Italy na me ko chele no obi kwa sempanyi bi kam tokwa na mo Italy so me fire no tenie pa na mo Italy so me fire ni pa kro no e ma ni pa kro hu se me ye be ma bia me obi a wo kam me bo fala nti Kingsley eso holidays nti wo twen so be free holidays na de aba na obeto antokwa no so no yenya beef sa Kingsley wa wo game ni match pa wa kontokwa ache wo strategy bebre a de bo amanfo beef e wo social media so but yenka beef e ma break e wo dabi beef de ye ma break wo beef pa no abusuya na me nche we me se me mbe declare ke match 30 minutes aka 9 minutes pe nta abusuya kasa ne yemu so no engege guso e fire Kingsley Peprah e wo UK sesia wo fire Kingsley ba ese Kingsley baby a won ka beto fire o ka so beto fire because ese yi no se u break na ese ana ye ma pointer ese wo twesan ngege ko nti se ngege so ye na jo se wo break se kimu a obetwe asan ti mia matena ase e de pen ene pipa ese so ehun se baby a beef no ka ko na ese declare winner no because Kingsley Peprah free baby o won eba na so ka so beto antokwa no so a winner na ye pe no eba nsa winner no ebe complicated kakra ena eba nsa no so a de we antokwa no be ye no me eba say beef commissioner ba ko bia me no me meto a me den sensem bre wo de abusua esa me ka no kro de straight forward na me come baby tiesi abusua wo hwa de ekoyi ese wo hwa wan hwan pa na esi antokwa na esi a wo ya akonka because say baby adene ka ko ne de ano ye den abusua mo share video no na ye me declare oba so ano ahye mo share na ye me declare ese de ye beto aba nti wo de mo a mo de mo mesrem wo de mo a mo ncheke wo de mo a mo ncheke ne ko oga wo shama mi gida na wo baba ti ano oga hu gida so we try one thing aba ka say when you get guy say what did you do why me boy try e gam ye what you share the say dem ko bia no bring over e to buy no this house never to me so no me so me ma want me ka so na ko police akoda so me so ma be ka e je gam ye play what you say what you say to me so me bia to so but dem bo trim e for say mo ma to obi so say na ni panai when you bossy especially obi a you nyankopon aduma so we nyankopon aduma abusua de obi am so say Kingsley Peprah chese sia say eye maame ngege babro kire foforo no eye ne boyfriend bi na fa ne free Ghana e bae na sabi ngege bedru ye no na be ma ne oba foforo na tie e na ngege eye dey we be ma na amfa na nko ne fie ti o e na be ma no ne wuma bi e free pa ena wodi ngege ko eye woman no fie ti woman no so ye adwuma e wo school saa kin job no bi ena woman no ko adwuma ti woman no bae na ma menua ba ngege ene pa be ma no e hyempem ti na ese woman no ko adwuma na no ena ese menua ba ngege so ye fast e ko hyempem obi a hoho a wa ba fie ka hoho aba fie a atwanse na otimi ne obi kunu kokoda se ese Kingsley Peprah ka saa asem no
na Kingsley ho no me pa kire say ese ho no stamina na wo ne ko santokwa we say no wan use say key no amfa ma o ti say say Kingsley Peprah so twa manfo bom na nka manfo the information we brand because when we say ono anga satan ho ma hye ne kon ka Kingsley hu yanko anka ntokwa starting tokwa we pa de Kingsley Peprah hu yanko an start because ono akwa de ahoma aye de akwa mmia ne mene a ese ahoma na ete no ese ahoma na emia Kingsley pa no krede e ba akopɛ because o kan afen na ngege ba abontena no e na Kingsley am say ne o ne say ne form no e yakofom say Kingsley say retirement say wokɔ ba retirement na wokɔ na am say wan fa nkunim dia nkɔ retirement no me na ye me ya no wan fa nkunim dia nkɔ retirement no because we ka last retirement o last birthday would anko bia be support pa wo de awreho na ekɔ retirement e wo Facebook bra Kingsley ntokɔ we pa de ni kwa sen ka be kun yo e na on se hwe da bia me ka se wo be start ade a e se wo check grounds what as wo check your grounds na wo be bia wo stand there de ejina Kingsley Peprah start ntokɔ no odani kɔto papa be mpa so tie nie pa ntokɔ na Kingsley Peprah e be ka afe no odani kɔto papa be mpa so ntuno onim se papa no ebe stop no back door won sentem be Kingsley Peprah se wo starting to kwana no ase papa na beka no agyan na manfo so Kingsley afa but this time se papa ni yinani ma no mse this time papa ni yinani ma se de be ko bia enko mem kora de mabre ti en hwede obe wini e se na se wina no ma yo enyamfa wina no to abontenti mo susu mamu tire mo yam de mo ya mepon wina no mai nti mo nto mo boase me nyan declaration ni nyamai sesi ya yete wa ye kasa yi kasa ne yemu no Kingsley Peprah pa che se Maame ngege mra bonte mebo ne dua se wono obi ankwanko da wono obi ankwanko yese ya but yo sesi ya mpo no se enokre se bia ngege no obi akoda how many years enie o pa che se ngege ba abrochire fro no bia ngege kura menua baba bia onya akra bia be 10 years ana 8 years te bia oba afofro na no ene bia satampo no oye asala ene bia satampo no bi kokoda asatam na nka ne boni sisi an ene sei asembe nanti kodwo asemu nanti kodwo asem fa me konto kwa sisi ya o da bi esa the current ade new e de eba system num new eba system num ni ehunu what is because say Kingsley Peprah meti wonu asemu ya wokan na ensem a wokan na ye ntro na am se wutwa meti wanga se wonu asemu ya because say ano menyanya ngega nu asemu a ono ene okun ya wo sa betwe san yo menyanya bi ti say wanga sa wonu akansa koya wo ba dwom ena ese am conference si yi say ni nyina na ye ntro ena mo de na mutwa ti say ano ye nyina be fa na say de be ba bonta be kan bia so ye ntro ese ye nyina be dwene hu say de be ba bonta be kan bia so ye de kin ena we de na abebo Kingsley Peprah san make comment bi say menua ba na okunu ngege papa ngege aye de ejai ona de ona eja nto pa won san twene mra kamrem sesi ai Maame ngege so de etwe yire ba muso a wo so yire de na be court ese wo se wo okunu ni na ejai wonti fie ho won so kotwe wo so yire ba mu dia umu ni yakun tabusha ntokwa ne de ba bia esi ntokwa na kwa koduru de ba bia ngege eja sesi ano ngege lidi me de mi declare wa ha mon kan che Maame ngege se ntokwa no enne mapagya ne nsa akosoro wa wini ntokwa no ba bia ngege de book Kingsley Peprah ba bia o ka che Kingsley Peprah so ote oba so ba bia o de book no e ka che Kingsley Peprah so ote oba so Kingsley Peprah nya adwuma no e ho na ngege e de wini Kingsley Peprah mo because ho no Kingsley Peprah ba bonte be kan se ngege pa o mo na yire din na yire de be court no court ko dura Kingsley Peprah hands down obelusu because Nsem ngege be bro so court no me catch you straight because abrochira no won santam yes so ya bema na so tikrom ase ya ese wo han dan na wo do ba betenem e ba ne sa na obi kontokwa ne pono ntimi wini uda ba yesi na bia nkomo bia Kingsley Peprah ne Maame ngege akwa no ene ne bia Kingsley aka chere ngege abase bia ote ne yere nchen ono a wo na apartment wo ba bi wato fi wayesi no e ho no na ngege di abo no nti Kingsley ntokwa de walusu I'm making it clear ntokwa no mo fancy ho ne because so why 2 videos a na se ngege aye 10 videos a ngege wa wini Kingsley we technical fight bi anu and won change game no me kana credit cherew e say ukọ retirement guru no me yesi wo ne
say di guru no mesra change no Facebook say no wo ye e kan say wo call retire na retire no wo lose totally na de call ye because oba abon te be kan say oba ne kafe no ye nton tokwa embreki ase cassette ya breakages abem nti wo call holidays na wo so breaki na say wo de di asa oba de abekon tokwa nda bi e ba sa na de bia benya obema manfo abo punches a obesu oza me nkonto kwa lusuda o me nkonto kwa nyade enlusuda nti beef commissioner 2023 ya ewo mu e say wasemba mba be me enu aba trouble tin clear do lusu no be lusu me se ngege lusu ya menu aba me ka chese menu aba wo lusu Kingsley lusu na me ka kire no no ti Kingsley Peprah sa oba ene na wo be yeso obe konto kwa bi man to kwa na ya krosu no ya krosu no dada ti ngege mesra okopɛ wine nanom why na ka cha boso ntwe se ono so mpɛ wine na wonom na ntokwa no mawini ko ba bia mode ntokwa no faaye no mo mie Kingsley ahye wan kona makana no atum te se no ono no aye no se no ba be asa wate ase nti ase we e ka no kre we ka no kre ba ntokwa no pa de ngege ani Kingsley beef no de hands down ngege okọ ngege wini ntokwa no we damage control bia ni baabia damage control bia ni baabia because ye hwe baabia ntokwa no start ye no na say we hye no so na we hye no so na we hye no so na ne no ntokwa na ba abeduru eye Adwenepahene nim ai say am to am kirechire mu pa de a eye Kingsley Peprah wa lusu ntokwa no nye say bia we be ka say bia Adwenepahene ne nua ba na ngege na bia wo ka say wo de wa wo te akire no udu ani ehu ntokwa no baby start yen baby ekukuru ba se ka Kingsley ba abonten obeka se ngege nkafe no na ngege ka afe enanka osan ba abonten no na obeka se ngege ma ngege mo ne yiridin na ngege amo ne yiridin anka Kingsley wonya ntokwa no ko beguso akontokwa no papa ba ngege twe ne yire ne ba mu no na amana yede watwe asan tena se Kingsley okura wutime nkoma ayere o obi a obi di wo yira temba ko a wutim betra ho life be 3 hours obi a wutime ne e kan say wo followers ebe kontokwa no na se wo se oba mo ntwe oyire mbam na wa twe oyire mbam a wo se anya fe da me ko technical fight we se ye bra Kingsley so okunti Kingsley mesraw e se de Facebook guru no me yes esin chen se ngege beja kan de no ho de a ene award no me de be ma no so when so onye nkan wo so de a ene ti se de we a good one we award ni nti mesraw obi o ba bia ma me ngege obi a mo kan kire se me be post award ni they say we watch a good watch. Good one pa. Good watch award. And 2023. Congratulations to Maame Ngege. We winning Mr. Bajikoko see them. Na fa show trim say we winning case no totally. We me makam no correct Kingsley me town. Wonim say me Adwenepahene me town. Makam no correct natural ntokwa de wo lusu. Ntimo obi anya just ma trim nya ode. Because Kingsley Peprah me nim no e social media no enye wo ne wo ne. E say wo uniform e won to kwam o formula adum uja adum bra enti mesrew e say no e say ko back na o tu omo ba nefo be say me say ko pension e o blogging nim pension no aduru so ko go say wa na aka yo say no wa ngasa kra no enya de opepa betan life aya ibim o kan ya na o sa be ka say o ba na huri tina o ka nim a office Kingsley Peprah office wo no e say no mesrew o ba men ko tina office wo bim wa ko tan office wa na bia na akobese enkra na eba no na abetu omfo o bra Kingsley on land is say what lusu ti say abusia no kwede eba akopɛ mesan e de flower ai de atime nua ba ngege so wati access a pepe ayi nyina de ewo ho na say aboaye ho wati asenti abusia beef commissioner Adwenepahene 2023 ye de Kingsley Peprah ene Maame Ngege beef no abawiye ene de beef no asi the free track ko hunsa ntokwa bia mu e koso mo ko a ase enye ntokwa bia ya declare wi me ma declare ntokwa no Kingsley wa lusu Maame Ngege wa wi ni tingege kono wine nada because wa konkoden wa me ehunu se wo ye the broscotus wa me ehunu se wo ye Maame de Ngege wa wi ni ntokwa no beef we nko ade wa wi ni beef we nko ade Ngege wi ni ntokwa no ti Kingsley Peprah mesraw ntokwa no wa lusu totally because baby Ngege ball no wo de na bobo ni nyina old story so Ngege the new things and be wo baby Kingsley Peprah de lusu ye ne yese wo kotwen wo yire ne ba mu no
me ka kire wo ka se man Ngege mo yire ndi ho na de lusu ye a wo ka court asem no ho na na mu so lusu because usuro asem a wo me ka kire ne se mo yire din because obi aso nim se wo no ba na enete eye wo yire a na nete nti wontimi nkontokwa emienye wo yire nsi nchen nti se wo yire ba mu eso be fight edema wo yire sa enede enete nti abusua medase medi news no ayede abremo mesrew anko yama wa memfa me hotan medie mede no kore no abeto ho ti mon kanche Kingsley Peprah se mesre no we enye problem bia walusu onye ntum ono amla life no me kan kire mo se eye me bra Adwenepahene e de declaration ayede ababonten 2023 mede me blogging career no akwa wieye because me lose ntokwa no e o Maame Ng3g3 anim ti Maame Ng3g3 to awo ntokwa so na ye de wo ye na sese pa de woni Kingsley ntokwa ne de mesrew twa so mon kan che Maame Ng3g3 se ntokwa no ma dɛclare de awie wate ase nti wonye de ena wo ntwa so mesre ne pa wo ntwa ntokwa no so ade me bra Kingsley aba bi di matema na hey me bra Kingsley aba bi di matema na bro me say mesrew o carry no blogging no me da ba wie mesrew ko home mpaacho wo se Kingsley se wanyini o ese wanyini nti mesrew me mpesa wo benya akoma yale ti wo de ese ladies first Ng3g3 win ntokwa no mesrew we ba bia me kire wo no ohu ya nko am rezi ho na rezi ye no wo se me mentan wo we me kireche we beef commissioner 2023 Adwenepahene he beef bo ma be kirechirim na mahunu se we wini we lusu ye simple we nya aboa ne kwasea enya aboa ne kwasea o me we ena yankofo obi ho tan o da bi enya aboa ne kwasea asem because e better ba se Kingsley Peprah ne Maame Ng3g3 betima san ba ye baako tie ne ye pa we to so mbese e kina nko mbesa ba ye ba we say beef re say me de e wi na ba abontan wi te kina no o meta ba ye baako tu ba ye aboa ne kwasea asem a abusua later ma akoye third person but ne de Kingsley Peprah unu Adwenepahene me de adnaba mesrew mani matem na mba e mini watem eye no kre na be kan ato abonten unu ya nkwa kotwe yira am because yire na atwe ne ba mu no e ho na ade lusu ye court nsensem no because say court no untimi nko ena nya sa de ya say Kingsley beta okobeta court a na ma ntokwa no pese wo san yesan renew ma na yesan de guru no ma de a na jiso ko wale yire na okrata so say they could do court obetuma dia dancer ma yire because Kingsley wo twen ho firi wo yire nchen e kan say se kudu court a wo de ni hobi na obi a wo akọka ntokwa na ye twen yire ba mu a wo se du court a wo ni hobi na hwan ne nkoda dancer ma yire no ntokwa na ye de na start ye efri hene ba ye be start ye ti bro Kingsley e ho ne de ulusu total nti say de abusua court rice pine Kingsley wo lusu Ng3g3 wo wi ne ntokwa nti mesra mo mon ka che mo mienu say ntokwa no say ye declare wi nti obi an twa so na obi awade foforo bia obi anya obi anto se ntokwa ba ye betem a mwako a be 1 week 2 weeks na afi the beef commissioner me de wi na na ide aba abonten na ese ne de Ng3g3 mesra watch no ya na do address ama me na we good one why for address ma me na bro Kingsley so de mintimi nya wo sa wo de am so open iPhone pa open iPhone na me wo Apple abo wa ha ti we Kingsley award aha open iPhone pa ntem the iPhone charger ne to no nse we original one me de we no be ma mesra Kingsley so ya no asend me address why kana me post we mra I know say e de na wo we but wanya bibia de ato ho sai pepe ntabusua me da munyina mase yesi nsuo etapo nkyere ne oje wo na yesi ade sa akontufo no ai na yesi ade agro de na ade sa akontufo tedi ne Adwenepahene aka Ng3g3 mukinkon aka fufukin aka bema yemfa na yire ne munyafom aka mitwa na omote Mr No Pressure odimechi pressure be de be fa wo me pese pressure be fa bra Kingsley no na won chile no holidays na wo bon fa chile ne meto aso because oduruja ayi UK na osan be to ntokwa no so ade no walusu awie because ye pekin tokwa breaking ko holidays there be we walusu complete na be Ng3g3 ebobo ko ye no o yede side ho na opia wo hye ye no say what wo yede so no e ho no na because the way am ntokwa ne site no obi pekin tokwa on first punch na won say do wa win ni sato won start na Kingsley Peprah no pushiba but obe kan say Ng3g3 ma on fa na yere mamu na Ng3g3 twi na yere ba mu na kodwo to abusua Kingsley te ko ye
ti ho na Kingsley ba o menche mekọ adwuma abusia mekọ adwuma o mekọ adwuma na wodi better 10 minutes mekọ adwuma me say bro Kingsley ni aha nti sa pepe anko ya ma wa memfa me ho tan me declare wi nti free na ko hu sengege ni Kingsley ko a mon kan tro mo say o man hwe ma be fa ya o mienu nyina free na ko hu sengege ntokwa wi ye ko so mo antwa so na hunu so mo say ko a because the winner na ba abonten wi ya the winner na ba abonten wi ti say menu aba wa antwa so na me de ahenche no ahyew no na wo sa be ko biemu a me ba be fa ya wo na se wonte asese wa wi ni tio na se menu aba nya nte asese wa wi ni nti menu aba wonte se wa wi ni ntokwa no se Kingsley ba na ka so be wura tena ne ka mu a Kingsley mesrew enya de be mense ho enko to Peprah entu ka no nkosi wanko na ba bi nko ka so sai kokontokwa dabi ntabu sha medam ase medimbo se oba so me kan fo tap send edam tap edwuma de ko maso yasene aw person send diska ede ko eye Ghana nko ade tap app no na me kan fo ayede edam mesrew o first time na use app na promo code abehia eye Adwenepahene no ayede no abo agum bonya discount kama so atiase ene ba abrochire nkrata asemu akontum advice na sefo a Adwenepahene nipa dodo na ayede ahaye so mo pesa advice no but neno ya tenase adwene ho se ese yete eye group na ye kyerɛkyerɛ nsemu yede e wo honom because ebia me ye video ato ho video na be kwa akɔhyɛ akyiri uma me nyame yede e mehwɛ te eye WhatsApp group ntu kwa obetu akwa ma ye ho video ato ho obetu akwa akotie na ye kwa ya adoye no register because ye hia omom ye serious obi wo ho a ono na som na ye ne den konkonsa na we pa akyiri se ni pa nyini ye ni konkonsa biem ye ka no korɛ said ya wo medin consent no otua no register €20 no otua register no abedwane e WhatsApp group no wo ba wo betu abekyerɛkyerɛ no mayɛ de ewum wate ase wo ba wo hia emoa bi teachings bi a ye bekyerɛ wo unya Adwenepahene 101 se bia nkrata asem e na se dabi na ntem bia no se bebam eye 1 can say 1 hour every day bia no group no bebam 1 hour nya bekyerɛkyerɛ wo aba abrukyire e bia nkrata asem e how kwa be na be fa so wo do bi krata ye adwuma osisiw wate ase ha obi mpo betu fo se wo ba abrucha kwotena wo ba so emwa wate asa no nyina ne be kyerɛkyerɛ ama wo so hu de we a no masite obi wo pese oje passport adwuma obeye hours obeye anase how many years obeye adwuma ansa na qualify sa no nyina ye wo time bi wo komport twitwa no ma so wa ba obi ya language obekɔ certificate be na abenya a obe pushi ho etimi ade eda ko woni mo nkrata ase mu obetuma article bi ye wo years bi wo ho abetuma ye adwuma asesa article no unina ne pabire elake e wo ho oba bi wo awonyem be ma esisi no say bia ensign man na sefo ni nyina no educative program e bro e wo sa WhatsApp group no so tikote video no eno ho fa wo ta bedwane eno ho fa wo tin o ma ha ho because ye no ye me bia WhatsApp group enfa medin konkonsa e fact sa pepe tabusha medin basia nyame adoma ye besan ehia bim wo besan hu me se bi obi ye beef commissioner nam de declaration ayede ababonten ti congratulations to Maame de Ng3g3 the broscotus say Kingsley babonten be ka se kafe na waka fe na Kingsley ene wadwane akwa kwhye eye grease a wo se wo de ginani ne birthday nti bro wo di birthday na happy birthday why chile hard na ayede na twitwe bi na giwani na eja me so me ma awe ho ayede awe poto tabuso ndo besia nyame do be se hia bi peace out.